Experten am Stammtisch. Dumm Gebabbel is gleich. Des kannscht awwer laut sage. So, Ahmed, heit erfahrscht mol was iwwer die Pälzer Kultur. Genau, du mol widder was fer die Interaktion. Integration, Kollega. Sag ich doch. Ahmed, weescht du, was die Lieblingsgerichte vun de Pälzer sin? Ja, ich denke Bratwurst, Leberknödel, Saumagen, Dampfnudel un... Der Ahmed is schun en halwe Pälzer. Des kannscht awwer laut sage. Diese Gerichte gibt's oft bei uns. Bis auf Saumagen. Was ist das eigentlich, oğlum? Oh, de Mage vun de Sau. Komm jetzt, ernsthaft. Wann die Sau gschlacht werd, werd sofort de Bauch ufgschnitte un de Saumage rausgeholt. Dann machscht en bissel sauber außerum, dann duscht en koche oder backe, was der lieber is. Das ist doch pervers, Kollega. Un im Herbscht kriegt die Sau en Haufe Marone zum Fresse. Do sin die all schun drin im Bauch. Fer en Kastanie-Saumage. Ihr verarscht mich doch, Moruk. Siehscht, Ahmed, mir sin ach net schlecht im Veräpple, gell? Hör mal, ist in den Leberknödel wirklich Leber drin? Ah, natürlich. Wann Niere drin wären, däten se Niereknödel heeße. 's is bei uns in de Palz immer so, Ahmed, was halt drin is. A Blutworscht heeßt Blutworscht, weil Blut drin is. Aber da müsst doch ja in Dampfnudel Nudel drin sein. Ja, do hoscht recht, Ahmed. Oh, des is mer jetzt awwer noch gar net uffgefalle. Des macht mich jetzt awwer ach stutzig. Wenn Türke ein Problem hat und nicht weiß, wie er schnell lösen könnte, trinkt Raki. Sehn mer mol, was mer vum Türke noch lerne kann. Do, die Gläser sin schun am Tisch. Schenk ei. Alla, Prost. Nei demit. Un ex. Oh, schun geht mer's besser noch so em Ouzo. Do, dezu sag ich jetzt nix mehr. Ich geb's uff. Hopp, mach's nochmol voll, die Gläser. Alla, Prost. Nei demit. Un ex. Nochmal zum Essen, Alter. Was ich besonders mag, sind Schnitzel, die macht meine Frau aus der Oberschale. Oberschal, Oberschal. Wo liegt dann des bei de Sau? Guck, Willi, hier am Ende des Oberschenkels, da ist die Oberschale. Ah ja, interessant. Un wo liegt bei de Sau de Schwademage? Mann, Willi, bischt du en Depp, her. Kann ich vielleicht do mol uff mei Frog e Antwort kriege? Kümmer dich liewer um dei Interaktion. Du hoscht mehr Ahnung devu. Des sin vielleicht e paar Rindviecher. Wo liegt bei de Sau de Schwademage? Ich glaab's net. Awwer vielleicht gleich newem Filet. Grauselsaale, drei Schorle, zwee Korze un e Schwademage, hätt ich beinah gesaat. Un e Bluter. Experten am Stammtisch. Dumm Gebabbel is gleich. Des kannscht awwer laut sage.